Бүген без Белорет районының Абзак авылында тыуып үскән искиткеч талантлы ребез Әхмәдин Мөхәммәтдин улы Әфтәхетдиновтың 75 яшьлек юбилее айканлы, матур күңелле, батыр йөрәкле, горур табигатьле шагыйрыбызга арналган виртуаль кисә әзерләнек. Шагыйрьгә шагыйрь килә һагышын басыр өсөн, йөз сор артында эс серен асыр өсөн. Шагыйрь, ихлас шагыйрь, саф күңелле, мөләем, матур йөзнән нурлы йылмайыу китмәгән, уйнап көлөп, шаярып һөйләшкән, вакыты менән тәрән уйга сума белгән, тәрән, хисле шагыйрь ул Әхмәдин Әфтәх. Һугыштан һуңгы авыр 1947 елдың илак көнөнең бер таңында Кыркты тауының косагына һыйынып ултырган Абзак авылында үзенең тыуганлыгын бөтенләй белдерер өчен бар дөньяга яр һалган малайҙы Әхмәдин дип атайҙар. Таңғы ысыҡтай саф, йомшаҡ ҡыҙыл һыуына тәү тапҡыр уны ҡойондороп алғандан һуң, был йылғаға ғашиҡ булған Әхмәдин мәктәп йылдарында уға бағышлап шиғырҙар сығара. Һалмауырҙы, Бикәмбәтле, Ташморон һәм Көркәк тауҙарын, уларҙың болондарын ялан аяҡ гиҙгән саҡта булһынмы, йәки үҙе әйтмешләй ғәрселлегенә барып, арыҡ атты 1000 туғарып 1000 еккәндән һуң, арбаға ҡырын ятып үткәндәме, ошо һырттарҙың исемдәрен ҡушып, йыр һармаҡлаған. Әхмәдин Әфтәх 1954 йылда Абзак урта мәктәбенә уҡырға килә. Тәүге уҡытыусылары Мәрзиә инәй Ишмөхәмәт ҡыҙы 16 баланы үҙ ҡанаты аҫтына ала. Синыфташтары менән бергә был мәктәптә 8-нсе синыфҡа тиклем белем алһа, урта белемде Әбйәлил районы Ташбулат ауылында тамамлай шағир. Мәктәп эскәмйәһе артында уҡ башланып китә уның ижад осоро. Абзак ауылының тәбиғәте менән һоҡланмаған кеше юҡтыр. Ошо бай һәм сихри тәбиғәт ҡосағында үҫкән шағирыбыҙ ҙа тыуған ауылының тәбиғәтен үҙенсәлекле итеп күрә белә, тоя, серләшә, һәм уның күреү юлдары ла башҡаса, үҙенсә. Әхмәдин Әфтәх торғаны менән бер гонаһһыҙ, саф күңелле, керһеҙ йөрәкле тәбиғәт балаһы. Совет армияһында хеҙмәт итеп ҡайтҡандан һуң, Белорет ҡалаһында район газетаһы Уралда хеҙмәткәр булып эшләй. Йөрәктәрҙе елкендерерлек шиғырҙары район газетаһында баҫылып тора. Унан һуң Силәбе ҡалаһында эшләй. Халыҡ хужалығының ҡайһы ғына өлкәһендә эшләмәһен, шиғриәткә ғашиҡ Әхмәдин ҡәләмен ташламаны. Уның ижадының байтаҡ ҡына өлөшөн Башҡортостан пионеры газеты һәм Аҡбуҙат, Аманат журналдарыһыҙ күҙ алдына килтереү мөмкин түгел. Балалар өсөн шиғри йыйынтыҡтар сығара. Тауҙар беҙгә күккә ашҡан, Асыулы болот исемле шиғри китаптарында кескәйҙәргә ябай ғына тел менән тыуған йорттоң мөғжизәле тәбиғәте тасуирлана, хайуандары хаҡында ҡыҙыҡлы бәйән ителә. Был әҫәрҙәр балаларҙы тыуған илгә, үҙебеҙҙең йәшәгән ерлеккә ҡарата ихтирам тәрбиәләй, мөхәббәт хисе уята, тәбиғәтте һаҡларға өндәй. Һәр шиғыры халыҡ ижадына яҡын, шуға күрә лә тиҙ ятлана, күңелгә уйылып ҡала. Әхмәдин Әфтәхтең ижады, эҙләнеүҙәре айырыуса емешле була. Уның бер-бер артлы йәшлеге урамдары, ҡаяларҙа томан, шарлама, ҡуласа, тамаша тип аталған шиғырҙар йыйынтығы донъя күрә. 1995 йылдан алып Әхмәдин Әфтәх Яҙыусылар союзы ағзаһы. Шағирҙың ижадында ҡатын-ҡыҙ, атай-әсәй, туғандарына арналған шиғырҙары айырыуса бер урын алып тора. Ғәзиздәрҙең ғәзиз әсәйҙәрҙең ғүмер буйы үҙенең балаһын ысын кеше итеү өсөн бөтә көсөн, тәрбиәһен һалған әсә образы, ефәк теле, йомшаҡ тауышы күңелдәрҙе әсер итә. Дуҫ иштәренә, синыфташ ҡыҙҙарына арналған шиғырҙары ла үҙенсәлекле. Осрашайыҡ та ауыл урамында, боҫа алмай шатлыҡ хистәрен. Малай саҡтағылай таймаҡ булдыҡ, ситкә ҡуйып донъя эштәрен. Етенсе бейеклек йыйынтығы бөтәһе 4 бүлектән тора. Тәүге бүлектә авторҙың заман һулышы, ил, халыҡ, кеше, ер яҙмышы тураһында уйланыуҙары урын ала. Әҙип уларҙа бөгөнгө осорҙоң актуаль проблемаларын яҡтырта, йәшәйеш өсөн борсола.
Бигрәк тә ҡуласа, баҫ сиратҡа, быуат башы, рәсәй, тамаша, быуат үре, эт кеүек шиғырҙарында асыҡ сағыла заман саңы, заман ауазы. Эй замана, замана, етәр инде талама, ҡоротам тип быуынын өрмә әле быуылып, берәү алдай, берәү яй, берәү ямай, һынауыңа түҙә алмай. Бар хәшәрәт буш ҡыуыҡ, өҫкә ҡалҡа ел ҡыуып, түҙемлеләр алтындай, юҡҡа барға алданмай, үтер елгә ҡалҡынмай, йәнен бирә, ерен һөрә, йүнен күрә, киләсәккә һуҡмаҡ үрә. Баҫманың икенсе, өсөнсө бүлектәрендә иһә тыуған илде, тыуған ерҙе, мөхәббәтте, дуҫтарҙы данлаған шиғырҙары бирелә. Миҙгелдәрҙе егеп миҙгелдәргә, ҡоштар килеп, ҡоштар ҡайталар тип исемләнгән һуңғы бүлектә шағир тәбиғәт миҙгелдәренә һоҡлана, айырыуса ҡышты яратып яҙа. Яҙ, йәй, көҙ айҙарына ла арналған шиғырҙары бар. Әхмәҙин Әфтәхтең саф мөхәббәт, изге теләктәр, матур йәшлек тойғолары менән һуғарылған шиғырҙары тиҙ иҫтә ҡала, күңелгә үтеп инә. Мөхәббәт ул мәңгелек сер, мөхәббәт ул татлы сир, мөхәббәт ул беҙ икебеҙ, мөхәббәт ул күк һәм ер. Әхмәҙин Әфтәх йөрәгендә тыуған илгә, тыуған халҡына эскерһеҙ оло һөйөү тәрбиәләгәндәр. Һәм шуның өсөн дә халҡының ҡыуанысы уның йыуанысына, ҡайғы-һыҙланыуҙарына әйләнгәндер. Юҡҡамы ни шағир? Халҡым бөйөк сал Уралым кеүек, Урал бөйөк халҡым булғанға, бында ҡурайла башҡорт йәнле, моңдарына уның тулғанға. Шағир булып тәрбиәләнмәйҙәр, шағир булып тыуалар, тиҙәр халыҡта. Был һүҙҙәр нәҡ Әхмәҙин Әфтәхнең үҙе өсөн генә әйтелгән тиерһең. Һәр шиғырымды тамамлаған һайын күҙ алдыма тәүҙә ауылдаштарым килеп баҫа. Әгәр улар мин яҙғанды ҡабул итһә, халҡым да, илем дә мине аңлар төҫлө, ти шағир. Шиғриәте менән күктәргә күтәрелеп, әҙәбиәт уҡыусыларының һөйөүен яулаған Әхмәҙин Әфтәх ижады, тел, стиль үҙенсәлектәре хаҡында тағы ла бик күп нәмә һөйләргә мөмкин булыр ине, әлбиттә. Башҡорт әҙәбиәте үҫешенә тос өлөш индергән Әфтәхетдинов Әхмәҙин ижады менән ғорурланмай мөмкин түгел. Әҙипкә илһамлы ижад, етенсе бейеклектең тағы ла юғарылаҡ үренә күтәрелеүен теләйбеҙ.